kita mau main rank. Oke, kita langsung mulai aja. Ada suara kali. Karena aku masih pemula, walaupun setup mudah kayak gini. Ini juga akun dikasih sama temen, dikasih minjem sama temenku. Minjem 1 bulan doang kok. Nanti aku balikin, santai, tenang. Boleh kalau ada ya suara gitu ya, karena mikku ini udah mau rusak gitu, karena ya gimana ya. Kita lanjut ke gameplay aja lah. Kita dapat juga meskipun itu lumayan.
kita yang kecil. Hehehehe. Kita coba masuk ke rumah, apakah ada orangnya? Ih, kelewatan. Ih, aduh. Boleh nih, boleh. Nah, oke, lanjut lagi. Ini, dulu. Mana orangnya, pakai situ dulu. Oke, ya. Kok nggak ada? Ada peluru sih. Kita coba ke dalam lagi. Kok nggak ada sih musuhnya? Harusnya kan ada di situ. Masa kalau kabur cepet banget. Kita coba denger stepnya. Nggak ada sih, kan apanya kentang. Nggak bisa denger step. Lama sekali. Aku salah pepatah tadi ngomongnya. Ya itulah. Oke, aduh.